pindah kurung wani. Nah, berhubung aku gue tak dulu anaknya lagi aku wani mau penono. Ya tapi momen masa mas ngalim gue biasanya koreksi apa ganti pada kalian terus deh belum jadi itu loh makanya sampai nih gak ada sepasang udah jadi tepat kan produksinya udah cepat kan beda di ini apa mas? Jadi kebanyakannya angkanya kan juga kolong ya? Oh iya mungkin sampai kayaknya udah sih kan mungkin nyaman sana gak terganggu tadi Nah misalnya aku udah kok